teste le micro. En pleine nature. Voilà. Toute une nuit sous la varangue, à écouter le moindre bruit. Bruissement de feuilles lorsque les mangues s'échappent d'un arbre tellement empli. Le margouilla qui me réveille accroche un sourire malicieux, puis lance un cri qui me réveille pour que je profite un peu mieux de cette nuit sous la varangue. De cette nuit sous la varangue. C'est une chanson qui t'a appris dans la jungle? Ouais, c'est une chanson de jungle. La nature ne nous aime pas, il y a des preuves indiscutables. Je dirais même qu'elle nous a mis des cailloux dans le cartable. De toutes les formes de vie, nous on ressemble vraiment à rien. Ah merde, c'était pas ça le texte. Et AO, c'est pas grave. Qu'est-ce que je peux te faire un truc un peu bucolique? Ah ouais. Il y a des fleurs que l'on cultive, celles que l'on plante dans nos jardins. Entre les blettes et les endives, dans des endroits plus que communs, il y a ces fleurs que l'on mange, capucinées, fleurs de courgettes, de celles qui ont un goût étrange et qui finissent dans nos assiettes. Il y a ces fleurs aux mille épines qui ont la beauté d'un diamant, de celles qui piquent comme l'aubépine et qui s'accrochent à nos vêtements. Il y a ces fleurs artificielles qui ont l'avantage d'être pratiques, qui ne meurent pas et restent belles, mais qui sont des fleurs en plastique. Puis, il y a celles qui se plantent dans nos cœurs, les plus belles fleurs. Il y a celles qui se plantent d'elles-mêmes, ces fleurs que l'on aime.